Majida, welcome back to the channel. FIFA World Cup ilapha bafethu. It's kicking off ngomso ngo-9 p.m. Sekunjalo umhlaba wonke uzabe ejonge kuthi Bafana Bafana neMexico. 11 June. This is going to be ilanduza izoba i-rematch lena imatch ka-2010 16 years ago. The match idlala ngo-9 p.m. e-Estadio Azteca eMexico City. World Cup ndiyaqala uyibona iqala ngoLwesine instead of Saturday, but ke izinto ziyatshintsha. Kule video ndijonga expected lineup ucoach Hugo Broos azospeaker for le match. Akho nto izoba lula apha le match idlala ne-host nation bafethu i-Mexicans zabe zikhona pha stadium. I think over 87,000 zabe zipha bazonqola. If ungabuza neyiphi na i-country bafethu kwezi countries ze-World Cup bebefuna na udlala neMexico first game bazotsho bonke abafuni, but ke i-draw silapha bafethu. Le match ayizuba tactical tu bafethu and not izoba mental le match yabona, emotional because of i-passion ne-pressure. And I'm sure Hugo Broos uzakwazi i-players uzilungisa for into enjalo ba okay bafethu, just ibani grand apha nina qha. And iwe nithandayo about le game bafethu, okay, before ningene Bafana Bafana nithetha about Bafana Bafana nje just kancane ngeMexico i-host city. Amajita ake-form egrand ngoku, unbeaten in 8 matches, bedlala ii-friendlies i-8. As a host nation bebengadlali qualifiers, so batya neSerbia 5-1 in the previous match. Xa bayijonga i-warning shot lethu Bafana Bafana, but asuka asibasabi asibagwaji. But ke funeke si-respect le-opponent bafethu noba sidlala neyiphi opponent, and especially amajita are highly ranked compared to thina si-ranked number 60 emhlabeni, Mexico number 15, so ikhona i-difference apho. But ebaleni funeka kudlaliwe and ibhola sithanda nxa loo nto mosebholeni iyakwazi i-ranking ingathethi, understand. Bafana Bafana ke yona ke bafethu ayikho ki-form egrand, ayiwinanga in any 4 matches ezigqithileyo, bedlala ii-friendlies i-4 Bafana Bafana. Khumla besidlale nePanama, I think imatch i-1 ibiyi-draw enye satyiwa kuyo, nesadlala neNicaragua sadrowsha nayo, and then sadlala neJamaica sadrowsha nayo. But ke eyona nto ibalulekileyo imatch le izodlala ngomso ngo-9 ebusuku bafethu. Wonke umhlaba uzabe ejonge kuthi majita, and lo way suppose ba si-enjoy i-moment and sizi-express, sizibonakalisa uba okay jonga singobani thina, whether siyaluza okanye siyawina okanye siyatyiwa. I think i-players nje funeke amajita asebenzise i-opportunity qha, and sesinayo i-talent, khona i-talent engakhange iphikwe apha futhi kwisi squad. So iwe grand futhi what I like about South Africa bafethu ngoku, yazi ibhola yethu isexesheni eli-grand man. I-players yethu ziyamuva ziya-orkanda, i-Sundowns zibone zizi-African champions. Bafana Bafana nayo ibizi-semi-finalist ki-previous edition ye-AFCON before le siphume kuyo, siphume ki-last 16 play gqithileyo, zininzi ezi-AFCON. And le match as much as ba izoba i-big ask mentally and emotional in terms of i-stage like i-world stage ne-pressure izoba high, and naturally players zikhona zizawothuka i-players phana because occasion izoba nkulu nyanyana occasion. But we-grand is Bafana Bafana inazo i-players bafethu eziqhele i-big occasions. Before nithethe nge-players Sundowns, which is kubalulekile bafethu i-players Sundowns, sinezi-players ezidlala orkand bafethu, and play dlala England Lyle Foster. England sayazi bafethu sekugcwala i-stadiums every weekend, iba zi-big games every weekend, i-pressure ne-spotlight soloko sikhona pha. So uLyle Foster uzasinceda ngalawo iba umjida uqhelile udlala kwi-stadium esine-fans every weekend phofu ba ukho ii-fans eziyi-50,000 okanye eziyi-30,000 ezikhwazayo against wena. Sinayo nombokazi udlala e-America ngo-MLS, which is ikufitshane nayo pha eMexico, so engafila familiar ke ngole environment kuye umjida. And kuse-MLS nayo iba ne-big games, no-Olwethu Makhanya naye sedlala Orkant, oKabini badlala Orkant eNorway, noSiphephelo Sithole badlala ePortugal. So iwe grand leyo neke ngophinde bekho i-players Sundowns bafethu. Amajita Sundowns asinceda bafethu, and zothetha ngabo apha kule line-up futhi most yabo bazoba ki-line-up. Basinceda njani bafethu i-Sundowns nayo grand ibhetho premiership bafethu. I-big games azibikho every week apha, ibakho ngalo maxesha i-big games bafethu. Otherwise most games bane-average attendance like what 5 to 10,000, and then bekhona ke ngola game i-Chiefs okanye i-Parade. Sundowns kamnandi, Sundowns idlala i-CAF Champions League. CAF Champions League sayazi ke bafethu, sayazi i-fan base zinjani eAfrika, sayazi amajita experiences abazitholayo pha.
So la manje Sundowns bafethu awazothuswa yinto engako ba hayi ifans ezinqulayo against thina apha, which is good news bafethu. Sundowns iyayazi la way bayiqhela uya kuma Morocco, kuma Algeria nakuma Egypt, and bafike baperforme pha amajita. So expect ba napha Mexico City ngoba so bazoperform amajita, bazo affect too much crowd. And ayo yakudala le Sundowns ngokweziveki iziphelele ngoba iwin CAF Champions League eyathulisa ilawe iMoroccans pha against Asfar at eCwaka Stadium. So amajita very important le way bafethu bakuse teams Sundowns edlala iCAF Champions League games. Enye into bafethu singalibaliyo ngeSundowns ibidlala Club World Cup, was it last year bafethu. So now machita experienced apha like world stage bafethu, which is again very good bafethu. I'm going to line up bafethu that I expect. I think the two key decisions is tough Hugo Bros anazo bafethu. A1 Aubrey Modiba usanobuya ngoku ku-injury. Be injured for I think for around 2 weeks or more Modiba ne. So Hugo Bros make that decision enkulu ba ejoy starter now kanye start uModiba. And then ASB big decision afuneka yenzile Hugo Bros is ba kusafuneka start Olwethu Makhanya okanye ngamstart. Why? Because yola boy afethu ivele yaphakamisa ihlanza, be best player bafana ki friendly besidlalile against behlala ndoni kaneni friendly ngaphandle kwale match eJamaica amatch bedlale pha le match besidlala eSouth Africa. Yo Olwethu Makhanya wavele bayi best player pha, and kudala entswembu ke umtshana akabaselekanga nje because ubheke bafana singabanye bese simbukela iStellenbosch before ahambe aye ngapha ePhiladelphia Union eUSA. And umchita lawe yakhe une talent phina bela ne character and personality umtshana. So that's why uvele wafika bafana first game wabangathi kudala edlala pha was expressa wabayi best player on debut around i-top players ezininzi kanjani pha. So Hugo Bros unalo big decision ngoba ke makastart now umtshana okanye or not. And I think makamstart man because ikuse Olwethu bafethu udlala iMLS i-big games zikhona pha iAmerica ilapha ngaseMexico. So hayi ukuse ingingqe yakhe mos le yaba fethu, and so uqhelene big stadiums mos, and zininzi Mexicans ezidlala iMLS futhi. So yaba fethu starting lineup that I expect, and I think many of you nani bafethu nizovumelana ngelineup. Keeper Ronwen Williams Bafana's number 1. Ngase uRonwen bafethu aphinda abese formini ngoku. Iplayer bafethu yakwazi mhlambe sebi ngathi iform yayo elaqazisa, but ngoku this is when it matters the most. But so Williams aphinda pick up iform yakhe ngoku, and sesiyamazi uRonwen Williams bafethu xa umjita ekwi-level yakhe i-top goalkeeper bafethu, and masingalibaliyo lo way. And then right back Khuliso Mudau, we will left back yaqala Aubrey. Now I think Hugo Bros uzoqalisa uSamukelo Kabini out dlala no way, and not just because Aubrey ayekho 100% fit. Hugo Bros uzo iMexico high scoring bafethu yabo, so uzaba cautious kancane Hugo Bros ba okay ibe ngumudao uzo attack by right back, but le uKabini is a full back mos yena uKabini yabo. So izo create nje la balance ba okay singa attack imacala, and sometimes teams ayenza le bafethu information le when you say tactic ubone say team I attacking ngazo two full back, sometimes say really hlali 1 say yenze zo way. So uKabini bafethu I think uzo start apha just basibambi breaks bone, and then central defense Bekezeli Mbokazi plus no Olwethu Makhanya. Central midfield Tebogo Mokoena plus no Siphephelo Sithole, and then emasidini Ozone Apollos, and then kwelaqala i-available enye icala i-right wing bafana bafethu. Why? Because beqhela udlala oMoremi pha ngadlala noNkotha, so that position is available. Kadlala no amachita amaninzi bedlala iwing bafana basekho ke bafana bafana uMihlali Mayambela uElias Mokwana akekho nolawo neThapelo Morena. So leya position i1 is up for grabs, and I think uzostart le out uMaseko because iMexico must press high, so sabane chances zoba masispanise ispeed, and then uThapelo Maseko
usiphethe ispeed, and then Ozone Apollos ayekho as speed umjida aqayene seyingqondo yakhe ifast iyotswemba la muntu bafethu izoba key player yethu. And then number 10 position, I believe Themba Zwane in the center forward being Lyle Foster. Lena bafethu ezibantshilo ngibenqale video, but this is the lineup that is expected about Hugo Bros uzoyibhika. And I line up like zikhona up as new players where I would choose not to start them, but Hugo Bros just send Mars how he thinks right now, and sometimes send Mars Hugo Bros ucinga sometimes, and again them respectile as well. And international football, but international football you can only plan as much, but you never really gonna know. I find a club football is way different to club football. Club football yakwazi uplan anyanyane, and then most of the things that you planned zenzeke ngehlobo uplan ngalo ebaleni, but international football is way different. Yeah, so we're just gonna wish for the best, and I'm very excited to see talent yethu bafethu. Sine players talented nyanyane apha kule team yethu, and now just benchini azongena. So I'm just excited to see by talent yethu izoba njani ki world stage. Much azoba tested, and then ndayazi amanye wawo azoperforma at particular level bafethu, and which is lo way I'm excited ngayo le base much azobonakalisa. What do you think bafethu nina? That is the expected lineup. Bafana Mexico first game bafethu. Ngomso Thursday night on 9 p.m. Zithini zeni line up bafethu. When you comments, ngicela all your comments bafethu. Ngicela libalo support the channel or like when you subscribe. Much bafethu.